Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, ni bula vinaka na cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ni bula vinaka na dau nanamaki mai ena noda porokaramu vakarautaki na Vakeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Porokaramu oqo e dau saravi tale ga, rogoci ena FBC TV. Ena sa da veikidavaki mada vei rau na noda vulagi, rau tiko vata kei keda ena noda gauna qoka. Me baleta na ulutaga e vakarautaki ka meda na mai veitalanoa kina, ka da vakavinavinaka vakalevu ni kauwai ni tabacakacaka ni ovisa. Tiko kina qoka na kena gusu ni vosa, ka rawa ni na mai vakamacala vei keda, vei Jama Qio, kevaka kina vei Doctor Sitiveni Yanuyanutawa. Ena director ni tabana vakarautaki vakatabakidua me baleti ira na wekada ka vakaleqai tu na ituvaki ni tiki ni yagodra. Eda nanamaki toka ena vuku ni veivakasama momona na veiwaki ena noda iwase ni gauna oqo. Eda sa na kidavaki rau mada na noda vulagi ena noda gauna ni Vakekeli. Drau sa bula vinaka na turaga. Bula vinaka Nimi. Bula vinaka Nimi, ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai na porokaramu. Da vakavinavinaka ni rawa ni da mai tale tiko. Vakanuinui ni da na marautaka na veika eso ena cauraki tiko ena vuku ni porokaramu totoka oqo. Vakavinavinaka tale tiko ga ena FBC na nodratou lomasoli tiko me keirau rawa ni mai dabe na veiwekani rua ena kena sagai tiko ga me vakamakaresesetaki tiko vei keda na lewe ni vanua raraba na veika eso e kauwai tiko kina, sega wale ga ni tabacakacaka ni ovisa, na tabana tale ga e veiqaravi na turaga vuniwai. Taki vei keda oqo na Radio Fiji One, na kena na saravi na FBC TV. 6090090. Rawa tale ga qiri mai ena 73290 kei na 7732001. Sa na dola ni ovisa ena kivu ni nomu dai. Rogo vukavuka tiko ka da sa lewe tiko ni veitalanoa ena gauna oqo, sa sega wale tale ga ni veitalanoataki, sa yaco sara tiko ga. Na veika vakaloloma e dau yaco tiko vei ira na gone, vei ira na luveda lalai. Dua mada na nomuni vakamacala na tikina ya. Vinaka vakalevu Nimi, na siga levu nikua, sa dina sara. Dua na ka na kauwai ni nomuni tabacakacaka ni ovisa, au sa tukuna toka mai cake, kauwai tale ga kina na lewe ni vanua raraba. Ni bera ga niu qai tarai na vica na kisi, kau nanuma na qai rawa ni vakamatanibetaka vei keda vuniwai na vu ni kena yaco, se e cava e yaco kina na gauna ya. Au via kauta ga mai vei keda eso na matanifika me yaloyalo rawa tiko, me da na sarava tiko yani ena gauna oqo, me rawa ni da qai veitalanoa tiko, sa da na kila tiko e va tiko oqo na ivakatagedegede ni ka e yaco tiko. Dina. Ni raici lesu ga na matanifika na 2012, oqo mai na January ki na Seviteba. Laurai kina na sexual offences e 1977 na kisi e ripotetaki yani ni vakayacori. 1977. Kevaka eda lai seresereka sobu me macawa yadua, mai na January ki na Seviteba, 1977. Ia ni da raica na iwiliwili qori, gone lalai ka ra mai vakatotogani tiko se ra mai vaqasini tiko, kedra iwiliwili tiko na 551. Ya na gone lalai, niu cavuta tiko na gone lalai, 18 lako sobu. Ia ni da qai raici ira tabaqase, ko ra mai vakatotogani na ka oqo, se ra mai vakamavoataki, ra mai kucuvi, ra vesuki, e 1426. Au via kauta rawa tiko ga mai qo eso na fika, matanifika me da na raica rawa tiko yani. Ia, ko e gone duadua, ko mai vaqaseni, yabaki 1. Sa dina. Ko e gone duadua, yabaki 1. Ko e qase duadua, yabaki 80. Sa dina. Ko e kucuvi qo. Dua, 80. E qo au via kauta rawa tiko ga mada ga mai so na fika me da raica rawa toka. Ia ni da qai raica, o ira na marama era mai vakayacori vei ira i tuba qo, 1248. Sa dina. Sega wale ga ni caka tiko vei ira na marama, e caka tale ga vei ira turaga. E so na ka vaqo, ie, sa ra bau vesu tale ga na turaga. 730 na turaga e caka vei ira ka qo. Sa dina. Ko era na rawa ni da kaya, mai vakayacori vei ira eso na ivakarau butobuto qo. Ia ni da raica vakamatamata na iTaukei, au sa na taura toka mada ga qo na iwiliwili vei keda na iTaukei. 1046. E dua na tamani wiliwili. 1046 mai na 1977. Sa dina. Sa sivia tu ya na veimama. Ia ni da raica o ira era beitaki, ko e gone duadua mai na January ki na Seviteba, yabaki 10. Yabaki 10 ko e beitaki, e cakava na itovo butobuto oqo nona kucu. Ia ni da raica raraba, o ira cakacaka kei ira sega ni cakacaka, e 841 era cakacaka, 840 ko era sega ni cakacaka. Ko era cakava na itovo oqo. Kena ibalebale sega ni rawa ni da tukuna vaqo, ira ga na sega ni cakacaka era kucu tiko. Sega, e so mada ga e cakacaka e kucu tiko. Sa dina. Ia gone vuli era cakava na itovo oqo, le 60. 60 na gone vuli era coko tu na itovo butobuto oqo, basika na kena ripote ina noda siteseni ni ovisa. Ia ni da raica tale o ira ka ra cakava na itovo oqo era mai beitaki, 736 iTaukei. Sa dina. Au via kauta tale ga mai e dua na iyaloyalo na nodatou porokaramu oqo. Ko e gone duadua e mai bukete ena nona mai vaqaseni, yabaki 11, kalasi 7. Sucu o koya ena Seviteba ni yabaki sa oti. Oqo da raica tiko oqo na matanifika ni yabaki sa oti, se da tiko oqo na January. Yabaki 11, e kalasi 7 o koya. Au vakabauta niu tukuna tiko na matanifika qo, au kila na turaga vuniwai ena qai sereka vakamatailalai. Dina. Cava e yaco kina, cava e vaka kina qo na kena iwiliwili, dina, cava e levu kina na yabaki ni bula qo. Ia, ni tukuna toka qori na kauwai, au na tara vakakisi na kauwai qori. Sa dina. E dua na kisi ko e bibi tiko qo, da na vakatataro kina vakalevu. E gone lailai ko e veivesu, gone lailai tale ga ko e vesu. E rau cakava sara tu ga vagone. Au sa na tara na kisi qo ko tukuna toka na yabaki 10 ko e beitaki. O yabaki 10 e kucuva dua na yabaki 8. Na taro levu e tiko na kisi qo ni rau gone lailai ruarua. O cei e tukuna vei yabaki 10 qo, qo na ka me cakava? O cei e tukuna vei yabaki 10, iko ke o na tara i ke, qo na yaco? Ni da raica mada na vakanananu vagone, a cava se ni vaqitora kina na daligana? Se lai vakanikaniorotaka na loma ni ligana. Au kaya mada na tikina ya. Dina, dina. E? Ni da raica tiko na tikina ya. Na cava e vaka kina ya? E na imatai ni dua mada na kisi me da na kauwai kina. Na yabaki ni bula, ia sa ra doudou me ra cakava na ka qo, sa da na qai tukuna tu. E kila vakacava o koya ni ka qo e dodonu me caka? E raica mai vei, o cei e vakatavulica vua? I vale e sega ni vakatavulici so na ka qo. Au kauta tiko ga mai na iyaloyalo qo me rawa ni tekivu toka kina noda veitalanoa na sigalevu nikua. Baleta e tiko tale eso na kisi ka da kauwai tiko kina. Kau vakabauta sa na biu toka mada kina na imatai ni kisi ya me rawa ni sa solia na gauna vua na turaga vuniwai. Me sa tara mada qo. Gone lailai ko e vesu, gone lailai tale ga ko e veivesu. E cava e yaco kina na ka qo? Dua yabaki 10, dua yabaki 8. Vinaka vakalevu, totoka na ivakamacala ena nona mai dola rara tiko ka mai tevuka tiko na icoco ni veitalanoa. Turaga ni ovisa Joka Tavaiqo, me baleta na noda gauna ni Vakekeli. Turaga vuniwai, na nomuni raica tiko mai na veika e sa vakamacala tiko ya. Koya gone duadua ya, yabaki 10 kei na yabaki 8. A yaco kina, coko kina na veitalanoa tou tu tiko kina ena sigalevu edaidai. E vinaka ni me vei kemuni ga na sarava tiko mai na gauna vinaka oqo ni Vakekeli. Vei kemuni na vakarorogo tiko beka mai na beu livaliva ni Walesi. Na itukutuku ga au kila ni na yavalata tiko vakalevu na noda vakasama na levu ni keda iwiliwili na iTaukei. Eda sa coko tu ena itukutuku eratou kauta mai na tabana ni ovisa. Dau vakamacalataka tiko vakalevu sara ena levu na gauna au mai vakatarogi kina i ke, ni va ga na koronivuli lelevu da tomi tovo kina. Va na koronivuli lelevu ya, e dua niu lewa ga na itubutubu. Koya e tekivu ga na matavuvale. Kila ni veika vinaka taucoko e vakavulici kina nona bula e dua na gone, e vakavulici ga mai na matavuvale. E vakavulici tale ga i kea me kila kina na Kalou, na itovo ni nona vakabauta, kei na itovo ni nona veikauwaitaki. E tekivu ga me siviraki ga mai loma ni matavuvale. Tolu tale koronivuli e toka i tuba ya, e sa viavia dredre vei keda me da lewa yani. Sa dina. Tolu koronivuli oqo, dua na bula vakailawalawa. Ni gauna ga e butu mai kina i tuba, rau sotavi koya sara tu ga kea na koronivuli oqo na bula vakailawalawa. Kena itukutuku ni beka vavalagi na peer group. Na kena ikarua ni koronivuli, na koronivuli era curuma ni me vakatorocaketaki na nodra kila ka. Na primary, na koronivuli lailai, high school, na koronivuli levu, kei na koronivuli torocake na tertiary institution. Sa qai tiko na ikatolu ni koronivuli koya eda sega tale ga ni lewa, na mass media. E dua ko tou vakayagataka tiko nikua. Tou vakayagataka tiko na biau livaliva ni Walesi, vaka tale tiko ga kina na retio yaloyalo. Na vanua kece oqo era vakatomika kece mai kina, niu biuta tiko na mass media, ni me, e sega wale ga ni vakatabakidua ga ina retio yaloyalo vata ina retio na Walesi da rogoca. E sa wili kovuta tale tu ga mai kina na ka era vakavulica o ira na gone me ra kila ka kina. Dua na mona livaliva se na ka e vakatokai na internet. Era lai vulica kina e levu tale ga na ka lelevu. Koya o ira duadua ga era kila na kena vakatorocaketaki e kea na nodra bula, kei na kena vakalolovirataki tale ga. Ni sa rawa ni vakaitavitaki koya e dua na yabaki 10. Tiko na noda, na gauna oqo vei keda me rawa ni vakayacora kina na itovo ni veivakalolovirataki oqo vua e dua na gone yalewa. Ia sa via taroga sara tu ga e levu na itukutuku ni noda veivakavulici ena noda bula vakoro, noda bula vakavuvale, ka vaka tale ga kina ena noda bula vakaitikotiko. Vinaka vakalevu, Doctor Siti, na itukutuku. Vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai ena Radio Fiji One, na saravi tale tu ga ena FBC TV, 322 900, 320 901, 7732900 kei na 7732901. Totoka ni vakamacala ya, dua mada noda cegu lekaleka ni bera ni qai semata tale na itukutuku o Doctor Siti vei ni yanuyanu tawa. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. 3220900, 3220901. Na kauwai e tiko vei keda ena vuku ni ulutaga ka keitou mai tavosoa toka ena noda gauna oqo. E dolavi vei iko na gaunisala oqori mo na rawa ni na sema mai ka tarogi rau na turaga e rua, vuniwai Siti Yanuyanu Tawa kei turaga na ovisa Joka Tamaqio, me baleta na veitalanoa oqo. Ka rogorogo vinaka dina na ivakamacala ka gadrevi me rawa ni na vakamauca koya na tikina na veivakamacala eso sa viritaka taumada mai o turaga na ovisa Joka Tamaqio. Turaga vuniwai, ni tomana tale mada ena vuku ni vakamacala ka o ni vakamacala tiko kina me baleta na va na koronivuli. Naka, ni meu kila ni dua na ririko tale ga ena viavia tiko vei keda baleta ni kevaka o ni dau vakamuria na neitou dau mai vakamacala i ke vata kei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Au dau vakamacalataka tiko kina e dua na yabaki ni bula mai na yabaki 13 ki na yabaki 19. Ko na ono na yabaki ya, na dau tukuni tu ni yabaki era dau sotava tu kina na tokavuki ni bula. It's a period of storm and stress. Ko na 13 ki na 19. Ia nikua sa tou rogoca tiko vei turaga na ovisa ni sa vakamacalataka tiko o koya ni dua na yabaki 10 sa tekivu basuka na ilati ya, me sa tekivu vakayagataka me vesuka se me cakava eso na itovo lolovira ki na dua na gone yalewa, yabaki 8. Yabaki 6. Yabaki 8. Ia, sa na viavia boroya vei keda e dua na iyaloyalo koya meda na viavia, meda na cakacakataki keda kina. E dua na ka meda na nanuma tiko ni qo se qai dua mai na vica beka na drau se vica na udolu e yavalati tu ena noda veikorokoro, noda veitikotiko. E vica vata na udolu, e vica vata na drau na udolu a sega ni a bau tukuni vakadua se me a cevura cake mai. Ena draki ni noda bula na iTaukei, na dau veimaroroi. Au dau kila vakavinaka na soqosoqo au sa mai liutaka tiko qo, na kena tutaki tu na nodra bula o ira era vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra kei na nodra vakasama, na gauna keitou cakava kina e dua na vakadidike na 2008, 2009. Ni dua e tarogi yani vaqo e dua na kena itukutuku ni da dau tukuna tu, e dua beka na lokiloki tiko se e dua e vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. Na noda dau maduataka mada ga sa da tukuna, sega, sega ni dua e tiko i ke. E vinaka kece tu qo. Ia ko na draki ni bula ya, na gauna da dau mai ubia tu kina se me dau era ubiubitaka tu eso na itovo sa vakayacori sara tu ga e loma ni matavuvale. Koya oqo ena viavia bolea tu kina vakalevu. Sa mai dau lomana tale tu ga na tabacakacaka ni ovisa na nodra veiqaravi tu. Sa dau levu na gauna e bilitaki tu vei ira na me sa ra lai soqona kece tu vakadua eso na dredre era sotava tu na bula vakaitikotiko vaqo. Ia, au kila ni sa na viavia dusia e levu na itukutuku vei keda. Kevaka eda na balavu vakalailai na gauna tou na tara yani, au kila na vakamacalataka tale tiko ga o turaga na ovisa. O ira era vakaleqa sara tiko ga, ko era vakavuna sara tiko na leqa ena loma ni, se ra veivesu sara tiko ga e loma ni matavuvale. Au a vakamacalataka tiko na dua na gauna i ke na dua na porokaramu keirau a mai vakatarogi kina vata kei turaga na ovisa Atu Sokomuri. Ni vica na ka levu e sa dusia tu na draki ni noda bula. E dua na noda vakaveitaliataka tu na waigaga ni veivakamatenitaki. Au kila ni levu na kena veimataka ni o qai tukuna ga yani ya, sa da kila vakavinaka sara tu ga a cava eda via tukuna tiko. Dina. Levu ra na tukuna cake sara mai na marijuana. Ia ni se bera mada ni vakayagataki na marijuana, na yaqona ni Viti, na yaqona ni vavalagi. Ko na ka oqo koya e dau ikabakaba ni kena da qai lai yacova yani na marijuana. Ia na gauna sa da lai yacova mai kina e dua na yabaki ni bula, sa da qai gunuva tu vakasivia na yaqona ni Viti mada. Me da qai, da viavia yaco vaqo i vale, da viavia sega sara tu ga ni kilai yaloda. Dina. Ia, sega ni vakatara tutu ena veigauna kece eda cakava kina ya. Ke mani tiko eso na ka e rawa ni temaki kina na nomu rai se na nomu vakasama, ena rawa sara ga ni vakacalai iko, e rawa sara ga ni vakayavalati iko na dua na gauna o mani sotava kina eso na dredre vaya. Ia na gauna qai da dau lai vakilai yaloda mai kina, sega, e dua sara ga na wekada voleka ga tu ga e loma ni vale, koya sa da tekivu vakasausataka tale tu na nona bula. Vinaka vakalevu turaga vuniwai, da taura mada e dua na wekada ena mua ni talevoni kadua. Ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, muria mai na nomuni vakatataro. Ni bula vinaka, o Pini qo i Vatuwaqa. Au taro ga e lauti ratou vakalevu. Vaka ni vica ga baki sa oti. Au turaga ni Cakaudrove. Ko na yaco mai Cakaudrove ya Kuca. Ka qo e 100% tu ni tu yasana. Sa da dau madua. Na vanua tiko ni qai vatoka mo dau lako turaga ni kili au tu ni turaga ni Cakaudrove. Dau kena mosi tiko, dau madua. Ia au dau vosa vei iratou luvequ. Ka kece sa ka levu na gone. Au dau vakamacala vakavinaka sara ga vei ira. Vaka na kucu. A mai vei ira na tagane, se ka lalai qo, so ga yabaki 10, sa. Vaka na itukutuku me ra vakamacalataka ga vinaka vei ira. Kua ni da kaya vunitaka. Ni da votoka ka da rawa ni vakacegui keda ga vata kei keda. E de yaco sa gauna sa lai bera, vica yabaki, sa ra mai loma ni turi lai dro mai. Na vakamacala ga e tevu ga i vale ka kece. Na vale. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai Vatuwaqa ena noda gauna qo ka na vuku ni veitalanoa. Au vakabauta turaga na ovisa, mo ni na bau sereka tale mada mai eso na itukutuku ka vakasokumuni tiko mai, me na mai turi toka kina na buka ni veitalanoa ena nodatou duavata tiko ena siga levu edaidai se na noda gauna qo. Oya na nomuni kai tiko mai na Janueri ki na Seviteba, 2012, na wiliwili levu, 1977. Ia, tekivu na nona vakamacala, nomuni vakamacala, rau yabaki ni bula lailai ruarua. E vakaevei o koya na yabaki ni bula se vei keda na qase cake me qai vakayacora na tovo lolovira vua e dua e gone lailai? Vinaka, au vakavinavinaka ni sa tekivu tara o vuniwai na tikina qori. Qo ni dua e gone, dua na qase. Cakava na itovo qo na qase, vaqaseni kina o koya e gone. Ia dua na ka qai kurabuitaki tiko ni dau yaco na vakadidike ni tabacakacaka ni ovisa, vakasokumuni na itukutuku. Sega wale ga ni rau veikilai tu o rau, rau vakayacora na ka qo. Koya e caka vua kei koya e cakava. Sa dina. Rai cake tiko mai o gone lailai, kilai koya e cakava tiko yani vua na ka qo. Sega wale ga ni rau veikilai, levu na kisi qo e rau veiwekani sara tu ga vakadra. Sa dina. Veiwekani sara tu ga vakadra. Veivolekati sara. Tuka ni gone, tama ni gone, o momo, o tata levu, o tata lailai. Dua na itovo vakaloloma baleta na ka eda qai mai kauwai kina eke. E cakava tiko vei gone na ka qo e dua, koya e rawa ni da kaya e nona idrodro gone ena gauna ni leqa. Kena ibalebale o gone kevaka e sotava dua na dredre, koya na dro veita, se dro veitutu, se dro veimomo, baleta kila o koya, au na cegu i ke, au na maroroi i ke. Ia qo koya sara ga tiko kina nona vakanuinui, cakava tale ga vua na itovo qo. Na taro levu e tiko ke, na leqa cava e tiko ke. Vakavakasama keitou na sega ni sauma rawa na tabacakacaka ni ovisa. Vuniwai ga na rawa ni vakamatanibetaka ya. Vinaka vakalevu turaga vuniwai, tou taura tale mada ga dua na wekadatou qo. Ni bula, na yacamuni, na vanua ni qiri tiko mai kina, nomuni vakatataro. Io, vinaka vakalevu. Io, o Viliame Naibono ena koro Nakama mai Labasa. E dua wale ga na ka au via vakaraitaka yani baleta na ka qo e yaco tu ena veikorokoro baleta na kena sega ni qaqaco tiko na itovo ni na lawa ni koro. Sa rui malumalumu sara ga. Loma ni koro ni qai 6 na kaloko era taratara veilako ga ena veivale. Kena vakataki ira na tuvatuva vakaIdia. Era tu ga na nodra veifama era vunauci vinaka tu ira na isolisoli. Nodra veikoro sa slack vakalevu na lawa qai sega ni vakayacori vinaka na nodra itavi na turaga ni koro. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vualiku ni noda vanua, turaga vuniwai, na ivakamacala. Vinaka, ni me kila ni sa da rogoca tiko e dua na itukutuku, da na via tukuna ni via tukutuku matanidavui ki na noda bula vakaitaukei. Ia, sa via tukuna tiko vei keda me da sa tekivu me da na vaqaqacotaka e vica na ka e dodonu me da na vakatorocaketaka kina noda draki ni bula. Baleta ni sa na duidui mai na 10 se na 20 se na 30 na yabaki sa oti. Na vakasama vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni sarava tiko na gauna vinaka oqo se ni a vakarorogo tiko mai na walesi. Na noda vakasama ni o na vakania ga yani na benu, ena matanataka tale ga mai na benu. Sa dina. E, turaga vuniwai, totoka na itukutuku, rogorogo vinaka dina. Kau gadreva me tou na tara yani ena nodatou gauna ni veitalanoa ka tarava. Veitobo e koso gauna, vei kemuni na dua vata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli. Au veivakananumi tale, 3220900, 3220901. Dua mada na noda cegu lekaleka ena noda gauna ni Vakekeli. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bau saravi tale ga na FBC TV. Totoka tiko na noda veitalanoa ena siga levu edaidai. Ka ni makare sese, ka saumi vakadodonu. Rairai so na gauna e veiculai sara ga na itukutuku e rau mai tasereka tiko na turaga rua. me baleta na veika lelevu e kauwai tiko kina na tabacakacaka ni ovisa. Sega wale ga ni tabacakacaka ni ovisa, e sa tara rabaraba tiko na noda bula ena noda vanua lomani. Kerea ni na tomani mada ga na itukutuku, a rogorogo vinaka dina turaga vuniwai. E vinaka ni me na ka keirau a vakamacalataka tu ga na turaga veiwekani qo na ni noda vakasama na gauna ga o vakani yani kina na benu, ena matanataka tale ga mai na benu. Kevaka eda na vakawilika eso na italanoa e sega ni vinaka ena noda bula, se da veitalanoataka eso na ka e vavuna me rawa ni vavuria mai kina eso na vakasama vaqo, ena totolo sara na kena tovolei me da na mai matanataka na gauna e yaco mai kina eso na gauna dredre, vakabibi na gauna era kere veivuke yani kina, se ra galili tu beka kina eso na bula, qai da donuya yani. Koya na gauna sa da qasetaki tiko kina, e levu na ka ena yavalata tiko mai vakalevu na noda bula, vakabibi vei keda na tagane. Au vakamacalataka tiko e dua na gauna ike ni na noda, na gauna era yaco mai kina o ira na marama me ra yacova mai na yabaki 45, me ra sivita na yabaki 45. Sa ra sega ni taleitaka vakalevu ira na me da tiko vata kei ira na tagane, vakabibi na moce vata, na kena itukutuku ni raraba beka rawa ni da tukuna tu. Ia o keda na turaga e duidui vakalailai. Ena gauna sara ga da na qai lai biuta kina na ligada i sereda, ena qai na vanua rawa ni da na qai veitalatala kina. Ia vanua oqo koya viavia duidui tiko kina na noda veikilai, vakabibi vata kei ira na marama, sa na qai lai yacova mai na gauna me gauna era, da tiko kina e loma ni vale, era da raica tiko eso na iyaloyalo beka, koya sega ni dodonu me da se sarava tiko na gauna ya. A donu me ra sarava tu beka ga na itabagone. Ke da lako na vanua ni, vanua beka ni soso yaqona, lai lako tale tu ga kina eso na veitalanoa, sega tu ni vukea vakalevu na draki ni noda bula. Qo na vanua koya dau lai tekivu me vaka ga au vakamacalataka tiko yani, o sa vakania ga yani na nomu vakasama mai na benu, sa na tekivu o na matanataka tale ga mai na benu. Vinaka vakalevu, totoka na ivakamacala ena noda gauna qoka, vuniwai Siti Yanuyanu Tawa, na director ni tabana ka qarava tiko na nodra tarai cake, katuberi, susugi, ka ra bau maroroi tale ga kina na wekada ka vakaleqai tu na veitiki ni yagodra se na ituvaki ni nodra bula, vakakina na tabacakacaka ni ovisa, tikina qoka o turaga ni ovisa Joka Tabaqio, ena 3220900, 3220901, e rawa ni na qiriqiri mai kina ena vuku ni veivakatataro eso e rawa mo ni na vakatataro tiko mai kina. Na noda gauna ni Vakekeli, dua na wekada oqo, ni sa bula, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina kei na nomuni vakatataro. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Qo beka i Openi Rewaqa. Dua toka na vakatataro. Roro vinaka toka na vakamacala toka na siga levu nikua. Vakacava beka na vanua sa ra lakova tu qo na noda itabagone? Hello. Io, rogoci tiko na nomuni itukutuku ena retio. Na vanua qo sa da raica sa ra vosota tu ira na noda itabagone qo na vanua ni internet shop. Tu beka e dua na lawa e vauci ira na vanua. Kila na vanua beka qo sa ra katukatuni tu mai kina na noda gone na gauna qo. Vakabibi vei ira na noda itabagone lalai sara. Kena koya beka ga, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na vakatataro kei na kauwai, turaga na ovisa, mo vakaevei na itukutuku e taroga toka mai na wekada ya. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu ena tikina kau cake tiko mai ya, va sa da rogoca toka na koronivuli ni veisau. Dua cavuta toka na turaga vuniwai na mass media. Kena ibalebale sa tiko e loma na vanua cavuta toka mai qo na wekaqu e qiri tu qo mai Raiwaqa. Dina sara. Ia, veivakasalataki vakalevu na tabacakacaka ni ovisa, dau kauta cake tiko mai na tikina qo. Na noda qaqarauni tiko na itubutubu. O ira era tiko ena vanua ka qaravi kina veika qo, na gauna ra dolava kina na katubaleka me irova gone e dua na ka ni vuli. Rawa ni da kaya o vuravura e luvawale e matana. Dina. Kena ibalebale na veika ena vakaraica o gone, kevaka e sega ni tiko i kea o tubutubu dua na veisusu, o gone sa na irova ga vakaveitalia o koya na veikatubaleka. Vau sa tukuna toka baleta o vuravura e luvawale vua. Dina. Lai raica qo, lai irova qo. Au vakabauta ni gole yani o ira na luveda i vale vei keda kece na itubutubu dua na veisusu, lai tukuna, au meu lako mada na internet shop. Lai cava? Dua na noqu project me lai caka mada. Au vakabauta keda na itubutubu dua na veisusu meda na solia na noda gauna. E rawa sara ga ni da lako vata, da lai raica, ka da lai vukei gone ena veika qo. ena kena, au na cavuta na vosa vakaperitania, me rawa ni da lai control-taka na veika i rua vagone. Kevaka ena sega ni da qaqarauni na itubutubu, me sa da biuta tu ga ni veigone, me sa dola vakararaba tu ni vua, eda na sega ni lewa rawa na veivanua eso ena vakacicivi vagone, na gauna sa dolava kina o koya na vuravura ni internet, me sa tekivu i rova yani. Ena bibi meda na tiko na itubutubu ena veigauna, ka na rawa tale ga ni sa na tekivu tiko na ka qo, ena veitalanoa ga mai vale, dau tukuna vakalevu o vuniwai. Dina. Ni sa levu na gauna ni veitalanoa vinaka mai vale, o gone tale ga vata kei koya sa na tekivu me na yadravaki tiko. A dau tukuni vakalevu na ivakasala mai na noda tabacakacaka ni ovisa. Na maroroi nomu bula kei na nomu iyau e tekivu vei iko. Kena ibalebale iko sara mada ga vata, kena ibalebale keda vinakata na itubutubu dau ni veisusu me qaqarauni o gone, o keda meda tekivu tea na sere ni kau yani se qai tubu cake mai o gone. Kakua ni da biuta raraba tu yani, baleta o gone ni gone ga. Na gauna sa na yaco kina i kea, lako mai o Jone, o Mere, o Maciu, ratou tukuna, ira mada i ke, dola mada qo, biuta tu mada qo, ira vaqo. O koya sa na vakayacora ga yani. Baleta e tiko vei koya na vuravura ni nona via kila na veika kece a sega tu ni kila. Vinaka vakalevu, turaga ni ovisa. Au kila ni kauwai tale tu ga mai na wekadaru mai Rewa ga, ena tukuni tiko mai o koya, e bau tiko dua na ituvatuva ni tabacakacaka ni ovisa me baleta na kena gadrevi me rawa ni vakalawataki eso na kena, na veivale curumi me baleta na internet kei na veika vaya. E tiko e dua na tabana na nomuni tabacakacaka ni ovisa, e yacana tiko qo na Juvenile Bureau. O ratou qo ratou dau qarauna tiko vakalevu na kena curumi na veivanua oqo, ratou dau raica na nodra gole na gone i koronivuli, ratou dau wavuki mai na loma ni taoni, ra veivuke tale tiko ga kina o ira na tiko ena veisiteseni ka qarava tiko na noda veikoro ni cakacaka. Laurai na vei internet shops. Kevaka e dodonu me tiko mai koronivuli o gone, keitou na lai raici koya i kea. Na cava o cakava tiko i ke, o vaka uniform tiko ni vuli. Qo na 10 na kaloko, io dodonu mo tiko mai koronivuli, gauna qo e sega ni holiday nikua. Na gone ya ena sagai me biu lesu i koronivuli. Se caka na veitaratara, ke tukuna o koya o nau sa kila. Ena tarogi na naba ni talevoni nei nau, qiriti. Tiko qo o Jone, o kila na nona tiko qo, sega ni lai vuli tiko. Ya na veika e qarava tiko na tabacakacaka ni ovisa, na nona dau wavuki tiko. Kena laurai na veivanua oqo ni dua na gone tu cala tu ena gauna cala, dua na vanua cala, cakava tu na ka cala. Sega ni na dabe ni na tabacakacaka ni ovisa, na cakava kina e dua na ka. Vinaka vakalevu na itukutuku kei na ivakamacala, 3220900, 3220901, 7732900 kei na 7732901. Doctor Siti Yanuyanu Tawa, turaga na ovisa Joka Tamakio na noda vulagi. Turaga na ovisa, au kila ni sega wale ga ni kauwai vakalevu tiko na tabacakacaka ni ovisa ni sega wale ga ni yaco tiko qo mai vua na tagane kina dua na yalewa. So na kisi sa basika tale tiko ga tagane, vakayacora tale ga na itovo kaukaua, vua tale ga e dua na tagane. Ni se bera mada qori turaga na ovisa, au tara mada ga dua na wekadatou qo. Ni bula vinaka kemuni, na nomuni naba ni talevoni, vaka tale ga kina na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina. Nomuni vakatataro? Ni bula vinaka Ratu Alesi. Au vakabula tale ga vua na noda vulagi dokai na siga levu nikua. Au vakarogoca tiko na ivakamacala, dua ga na rai lesu qo. Me vakabiutai vata kei ira na noda era sa tiko qo na vulagi. O keda na gauna me dolavi kina na galala, au vakabauta e sega na caka mada na vuli me da vakavulici kina kena dolavi na galala vei keda kei na kena ivakarau. Ni na, au vakabauta ni dolavi na galala vei keda, dolavi sa sega na kena vuli. Au vakabauta na kena revurevu ko sa caka, da mai vakayagataka, da vakayagataka sara vakasivia. Ka sega tiko na kena yalayala. Koya ga na rai. Kena ikarua ga na drau vosa tiko na vuniwai vata kei turaga na ovisa. Cava na ituvatuva lelevu sa koto na kena tuvai, na kena tarovi se vakamalumalumutaki na veitikina qo, baleta sa yaco tiko qo. Ka sega ni rawa tale ni dina sa, koya ga. Koya ga na wekada ga e Ba, vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Ba ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, saravi tale tiko ga ena FBC TV. Dua mada na noda cegu lekaleka. Ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti na voqa ni veiyanuyanu, ena vuku ni veivakatataro e ciqomi tiko ena noda gauna qoka. Tou na taura tale mada ga vakatotolo e dua na wekada qo ena vuku ni vakatataro ni bera ni tou na qai tekivu sausaumi toka yani. Ni bula vinaka, na yacamuni, na vanua qiriqiri tiko mai kina kei na nomuni vakatataro. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni kaciwa, la. Au vakarogotaka nomudou porokaramu na turaga, totoka na veivosaki vakayacori tiko siga levu nikua. Au na via wasea ga dua na ka lailai, kila ni via vakavuravura vakasama na yakavi nikua. Au dua na tina, au qaravi iratou taudua na gone, na luvequ e va, e. Vaka ni vakamacalataki tiko qo na internet, na veika e yaco tiko, vakavuna tiko na nodra leqa na luveda. Au vakabauta ena vakatau toka ga na noda tauri ira ga i vale. O ratou tolu na luvequ, tolu na tagane, dua ga na gone yalewa. Ia e sega ni ratou kataka me ra na vakavuli vakacava vei iratou, sa dua ga na ivakavuli, one talk, two talk, kill. Au sega ni kauta tani vei iratou na kuita. Me vaka e kaya na iVola Tabu, ka na kuitaka na gone na qase mai o koya, na sega ni lako tani mai kina. Vakavulica na gone. Na vakatau tiko ga na ka ga e dau teivaka e loma ni vale, koya sara ga era ni ra na kauta tiko na gone. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu na kauwai ena vuku ni vakatataro ya. Vei kemudrau na turaga veiwekani, na wekada tou a qiri taumada mai ya ni se bera na gauna ni cegu. E rua na ka e taroga tiko mai. Na kena basika na dodonu, usuraki mai na noda vanua. E dua tu na kena vuna levu. E kena ikarua, cava sa ituvatuva tiko ni tabacakacaka ni ovisa kei na tabana mo dou na sausaumi kina. Ni bera ni qai dua na ivakamacala, ni bera ni tou qai ladeva yani na taro ko a taroga taumada vei kemuni. Vinaka, ni meu tekivuna mada ga na kena saumi na imatai ni taro ya. Na visa, ni toso na gauna, toso vata na veisau. Dina. Sa na sega ni rawa ni toso na gauna, tukuni vaqo, kua ni caka na veisau, toso ga na gauna. O rau qo rau veiwekani, rau veiwatini o rau qo. Dina. Ni toso tiko na gauna, veisau e kauta vata tiko mai. Kena ibalebale meda na ciqoma ya, da vakarautaki keda ena veisulu eso meda na taqomaki keda kina baleta na veisau. Ta, na, tubutubu, dau ni veisusu vata kei gone. Baleta na gauna, e rau veiwekani kei na veisau. Ia, levu sara na ka e sa qaravi tiko ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, va e sa tukuni tiko, ena vuku ni kena kauwai e tiko na tikina oqo, dua mada na kena ivakaraitaki, au a tukuna toka mai cake, e duri vakatabakidua e dua na tabana me qarauni kina na nodra bula na isolisoli, e yacana tiko qo na Juvenile Bureau. Veitabana duidui tale eso, ena kena sagai tiko ga me wanonovi vakavoleka sara yani, vakaduri na veiporokaramu eso, ena kena kauwaitaki tiko na veitikina oqo, baleta da kila ni mavoa e dau yaco, ni taura mada na kucu, ni dua na kucu e vakayacori, na mavoa e yaco kina, mavoa vakayago, vakayalo tale ga. Eso vei ira na goneyalewa era kucuvi, na mavoa era kauta tu mai ya era lai mate vata. Eso e rerevaka sara na vakawati. Baleta ni a kucuvi ni se qai yabaki 17, kucuvi ni se qai yabaki 18, e mavoa tu mai o koya, e rawa beka ni lai totogi o vunituraga. Lai tauva dua na itotogi bibi, curu voli veivesu. Sega ni na walia na mavoa ni yalo e tiko, se na mavoa ni yalo tiko vua na goneyalewa ko e vakayacori vua na itovo butobuto oqo. Vakabauta na qai vakuria o vuniwai. Dua mada na nomuni vakamacala, turaga vuniwai. Na ka au kila ni levu sara mai na veitalanoataka tiko e levu na ituvatuva ni vakasama e rawa ni da vakaiyautaki keda kina. Ia, au kila ni vei keda ga da sarava tiko mai na gauna vinaka oqo, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na walesi, ni sa da yacova tiko oqo na ika13 ni yabaki ni dua na senitiuri vou. Dina. Kena ibalebale sa kauta, me vaka ga vakamacalataka tiko o turaga ni ovisa, sa tekivu kauta mai na veisau. E dua na ka vakatokai vakavalagi na rights, ia na galala, se na dodonu ni tamata yadua. Sa tekivu tale ga me na tarogi keda lesu tale tiko mai na gauna oqo. Dina. Ia, e dua tale ga na ka keirau dau tataunaka tiko vakalevu ni keitou dau mai vakatarogi ke baleta na levu na leqa da mai sotava tu oqo, na noda vakacokotaka na noda vakasama ena kila ka. Sa da kakua ni vakaotia na noda gauna ena veitalanoa e sega wale ga na betena, ena veitalanoa e rawa ni da vakacacana ga kina e dua, vaka tale ga kina, kei na noda bula wale mada ga ni veivakacacani tu ga, da dau tu ga ina loma ni noda matavuvale. Koya me sa kau tani mai. Sa kau tani mai vakatikitiki, da tovolea me da vakaiyautaki keda na wili vola, me da vakarabailevutaka kina na noda vakasama tiko na ivola dusidusi beka ni bula, vakatokai tiko na iVola Tabu. Ko na ka taucoko ya, ni meu kila ni kevaka eda tovolea me da vakaiyautaki kina noda bula na gauna oqo, eda na qai rawa ni raica na veiveisau koya lako tiko mai oqo. E sega tale tu ga ni ka vakacalaka ena yaco. Ni ka e lako mai oqo e donu me na veisautaka kina na noda vakasama, me da raica tale kina na kena irairai e rawa ni da vukei keda me da toso yani i liu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na itukutuku rogorogo vinaka. Turaga ni ovisa, me vaka na taro ka taroga taumada vei kemuni. Sega wale ga ni vakayacora o tagane vei yalewa. So tale ga na kisi e basika tiko o tagane vei tagane. Dina sara. Au a na matanifika au a vakaraitaka tiko na tekivu noqu ivakamacala. Vei ira mai vakayacori vei ira na itovo oqo ni tekivu mai na January yacova na Seviteba ni yabaki sa oti. E 730 era turaga se ra tagane. Gone tagane. So e qase, so e gone. Au vakabauta ni levu na kisi e basika oqo, na gone tagane e caka vua e gone sara, cakava tiko vua e dua na tagane qase. Kena ibalebale na kauwai e tiko i ke, e rawa vakacava va na tagane qase oqo, kaya mada daru sa na taura e dua na yabaki ni bula oqo, 45. E rawa vakacava vua me donu tu vua me sa lai cakava tu na itovo butobuto oqo va dua na yabaki 19. Rau lesu toka mai na gunu yaqona, rau taubale tiko ga mai, sa vuki na yabaki 45. Sa vaka mai, vaka e dua na rairai ni yalewa vei koya, gone tagane yabaki 19 muri tiko oqo. Vesuki koya, e kucuvi koya tu. Au vakasama, ena sega ni rawa niu na vakamacala kina baleta au sega ni kena dau. O vuniwai ga na rawa ni tara na tikina ya, ia na tabacakacaka ni ovisa sa na yavala ga. Se dua na tagane e kucuva dua na yalewa, se dua na tagane e kucuva dua na tagane, e sa na muria ga na lawa na ka e donu me muria. O koya oqo me na cola na bibi ni ka mai vakayacora na kena itotogi. Ia na vu ni nona vakayacora kei na vakasama e basika vua, dredre meda na kila. Qo e kila ga o koya ena loma ni gauna lekaleka, bucini kina na yalona, au sa na vesuka na yabaki 19 oqo. O koya au tukuna tiko vakavakasama, sa na rauti vuniwai ga ni kena dau me na sereka na tikina ya. Vinaka vakalevu turaga vanua, au kila ni dua na ivakamacala rogorogo vinaka o ni a vakamacalataka tiko i liu ya. E matata vakasigalevu ena nona, na veika eda dau biuta ga na noda vakasama. Kevaka eda biuta tiko na benu ena matanataki ga. Na itukutuku sa vakamacala kina o turaga na ovisa, e rawa ni o ni sereka tale mada vakamatailalai me rawa ni na matata kina na veika so tou veitalanoa tiko kina ena sigalevu edaidai. Vinaka Nemi, na vakadidike koya sa vakayacori tu qo ena veiyasai vuravura, wili kina na noda vanua. Na waigaga ni veivakamatenitaki na marijuana koya dau vakavuna vakalevu na leqa. Vakavuna vakalevu na leqa ena, ko na kena itukutuku ni matata koya tukuna tiko na turaga na ovisa. Ni ka, veika kece da raica, veika da rogoca, na veika da tara, na ka da biuta i lomada, sa tekivu me cala. Sa vakacalai koya ga vakataki koya. Sa dina. Rawa ni na raica tu beka o koya na turaga yabaki 45 ya na kena vakavakaraitaki rau kauta tiko mai. Vua na cauravou yabaki 19 oqo ni na, kevaka da raica tu yani i tuba, e cauravou yabaki 19. Dina sara. O koya sa na via gone yalewa yabaki 19. Koya sa mani vakacalai koya tu kina na vakasama. Ia, ya na cakacaka dau veivakacalai tu kina vakalevu na marijuana. Ia na yaqona, ni sa gunuvi vakasivia na yaqona ni Viti, e sa na muria tale ga mai e vica na ituvatuva lelevu, koya me rawa ni vakacala tale tu ga kina na ituvaki ni nomu vakasama. Kila ni nona kila vakavinaka ni na nomuni gauna ni bati ni tanoa dau qaravi tu kina na sosoko ni yaqona. Ia ni gauna ya ni sa dau lai yaco mai na mataqali draki ni bula ya vei ira na ra gunuva vakasivia na yaqona, e rawa sara ga ni totolo na kena vakacalai na nodra vakasama. Ia vakabibi ni sa tiko rawa tale ga yani na benu i loma. E dina. Ina loma ni vakasama ya. Kevaka sa na tiko rawa na benu i loma ni vakasama ya, sa totolo sara na kena matanataki mai tuba. O koya ni sa tiko rawa na karasini, ni gauna valutu mai ni kina dua na matanimase, sa na yameyame ga. Dua. Vinaka vakalevu na itukutuku rogorogo vinaka, dua mada na noda cegu lekaleka. Ena noda gauna ni Vakekeli, ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Dolava kina na talevoni na 3220 900, 320 901. Vei kemuni na vaka Digicel, 7732900 kei na 7732901. Doctor Siti Yanuyanu-Tawa, na director ni tabana ka qarava vakatabakidua veisusu, veikaruoni, ka bau veimaroroi sara tale ga vei ira na wekada, na luveda, e vakaleqai tu na ituvaki ni nodra bula kei na nodra vakasama. Vaka kina na turaga ni ovisa Joka Tamuqioma, na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni kauwai levu. Da sa rogoca tiko ni sa sema na tabacakacaka ni ovisa kei na lotu, kei na veitalatala qase ni veitabacakacaka ena kena gadrevi tiko ga me sa na bau tarai sobu yani na ulutaga levu ka tu mai, era mai, da mai veitalanoa tiko kina qoka ena veivakalolomataki. Ia, turaga ni ovisa, vinaka vakalevu na itukutuku sa ceuraki rawa tiko kei na veika eso sa sasaga tiko kina na tabacakacaka ni ovisa. Bau vakaevei tu na veisemati, au sa cavuta na lotu, so tale na tabana na veisoqosoqo na taudaku ni matanitu, na nodra sema ki na tabacakacaka ni ovisa me valuti na veika lelevu sa basika tiko ena noda vanua. Vinaka Rokonimi, e levu na ituvatuva e tuvanaki tiko mai na tabacakacaka ni ovisa, keitou sema tiko yani kina ena taudaku ni tabacakacaka. Da raica mada e dua na porokaramu tiko qo, nodra tiko na gonevuli. Keitou vinakata me keitou tarai ira sara ni sa ra toka i koronivuli, yacana tiko qo na Blue Light Program. Na Blue Light qo era dau kau mai kina na gonevuli ena veikoronivuli lelevu, ra mai lako curuma dua na gauna ni vuli me sagai me ra vakaisulutaki e dua na isulu me ra qai gole o ira sa ra liga, e loka ni mata, gusu ni tabacakacaka ni ovisa vei ira na nodra itokani e koronivuli. Kena ibalebale ni qai tekivu tale na vuli e dua na iwasewase ni vuli vou. Ira na gone era mai curuma na porokaramu ya sa ra kauta tiko yani e dua na itukutuku bula e koronivuli. Sa ra lai veiwaseitaka, vica na kena ivakaraitaki keitou raica oqo, e lai totoka sara na veika era kauta lesu mai. Na yabaki sa oti mada, nodra qito na gonevuli dau vakayacori tiko, dua vei rau na zone a caka i Suva, dau caka tiko na zone 1 kei na zone 2. Dua vei rau na zone ya, o ira sara ga na prefect ni veikoronivuli ko ra lako curuma na porokaramu ni Blue Light qo, sa ra bosebose o ira, sa ra yadrava nodra qito vata kei ira. Keitou qai gole na ovisa, keitou lai veitokoni ga. O ira sa ra yadrava ga nodra qito me ra raica me kua ni vakayacori kina na, kua ni kau yani kina waigaga ni veivakamatenitaki, kua ni dua e mate yani, kua ni dua e lai viviri. E so na itekitekivu vinaka ni ka keitou sa vakayacora tiko qo na kena sagai me tarai mai ena dua na yabaki ni bula e toka sara e ra. Dua tale na tikina keitou qarava tiko qo, ra vakayagataki tiko kina o ira na dauqito. Kemuni ni na kila vinaka tiko na kena itukutuku ni dau muria na qito. Na timi ni lewe vitu ni tabacakacaka ni ovisa, na gauna oqo sa karua ni ka vei koya na qito, sa imatai tiko ni ka vei koya na vaqaqacotaki veiwekani kei na lewe ni vanua raraba. Curuma na veikoro, na veisoqosoqo lotu, qo e vakarau dua tiko qo na igolegole, gole sobu na yasayasa vaka-Ra. Na veisiko ena tekivu i Viseisei, e yaco sara tiko mai Tavua. Na veisikovi tiko na veisoqosoqo lotu, curuma na veisoqosoqo ni youth, soqosoqo ni marama, na veikoro, na veitalanoa, na tara veiwekani, lai laveti nodra bula na itabagone. Baleta e levu vei ira cauravou ra lewena tiko na 17, nodra yabaki ni bula e tutuva tiko na yabaki ni bula nodra ra basulawa tiko. Dina. Kena ibalebale e qai rai tiko mo Jola me dabe tiko o koya ena hall mai na koro. Raica tiko o koya e dua na nona itokani, se dua e rau taba vata toka na timi ni ovisa, o koya sa na buli koya. Sa, e rawata o koya oqo, au tale ga au donu mo rawata. Au tamata levu sara mai vei koya. Ia o koya sa mai vata oqo. E caka tiko kina na veibuli, keitou kalawa, keitou tatara tiko yani kina ena veivanua eso, ka rawa ni yaco yani kina na liga ni tabacakacaka ni ovisa, vaka au tukuna tiko. Sa ikarua ni ka na qito. E matai tiko ni ka vei keitou na kena sagai me vaqaqacotaki na veiwekani, ra kau tiko yani eso na itukutuku bula vei ira na lewe ni vanua raraba, me ra lai vakatetea tiko na veitukutuku eso oqo. Vinaka vakalevu turaga vuniwai, ni se bera ni dua na nomuni gauna ena noda veitalanoa oqo, dua na wekada, da na taura mada na mua ni talevoni, na yacamuni, na vanua ni qiriqiri tiko mai kina, kei na nomuni vakatataro. Io, ni bula vinaka. O Mary Tefui, loma ni bai ni koronivuli na Lelini. Au vakavinavinakataka tiko ga na parokaramu lako tiko na yakavi nikua. Au vakadinadinataka na itutu e vakadewataka tiko o turaga vuniwai. Gauna nikua, e gauna ni noda wilika vakavinaka na iVola Tabu. E kaya tiko na iVola Tabu, ena yaco mai na ivalavala ca. Da na wilika na ivakatekivu, na veivutuni na Kalou ni bulia na tamata. E vinaka vei keda na itubutubu meda vakatawa vakavinaka na yaloda. Da vakavulica tale ga vei ira na luveda. Ni sa rawa vei keda na itubutubu meda vakatawa na yaloda, da na qai rawa tale ga ni da vakatawa na yaloda na luveda ena veika vakayalo me vakasinaiti kina, me rawa ni ra vumasuka na vu ni ca, na nodra vakasama, na nodra vakanananu kei na nodra veika e vakasamataka tu na nodra bula ena loma ni veisiga. Sa noqu itatau, vakavinavinakataka na parokaramu vinaka na yakavi nikua. Kau kerekere vei keda na itubutubu, vakabibi vei keimami na marama tina, me keimami vakatawa vakavinaka na yalodra na luve i keimami. E rawa ni ra yali tani mai kina ena veidreki e vuravura, sa sinai na kena irairai, na kena iboi, na kena iroka, ena rawa ni vakadeitaki ira na luveda, rawa me ra na lako laivi mai kina kena ilevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na cau kei na ivakamacala ena noda gauna ni Vakekeli, turaga vuniwai. So mada ga na nomuni ivakamacala raraba ni rawa me na laurai eso na ivakatakilakila kevaka eso e tiko beka na noda loma ni vale. Da raici koya tiko sa vaka e duatani tiko na nona ivukivuki, ka rawa ni da na semati keda meda doudou meda tarogi koya de dua beka ena malumalumu na nona vakasama me tukuna, se na veika e vakayacori vua, se o koya sara beka ga vakayacora e dua na ka. Dua mada na nomuni itukutuku ena tikina ya. Vinaka ni me na veigauna ya keirau dau vakatarogi kina. Kila ni keirau dabe vata na veiwekani qo, vaka tale ga kina tiko kina ke o turaga na ovisa Sokomuri. Dau vakamacalataka tiko ni na leqa ni dua e vakaleqai nona vakasama, sega ni dua na kena dau. Baleta o keda da cakacaka ga na itovo. Na gauna ga sa duidui kina na itovo ni dua na cauravou, na gone yalewa tiko loma ni vale, me sa tekivu me veisau mai. Sa rawa sara ga ni da cakacakataki. O keda, dua na ka da bau vakaivola kina na iTaukei, eda tu qo, eda susu ena bula vakaitaukei. Na noda dau wilika rawa na itovo ni nodra draki ni bula o ira da susu vata. Ni qai dua sa sega toka ni vosa, sa galugalu tiko, sa levu ga na gauna e tu ga kina e loma ni, na loma ni rumu. Kevaka qai dau tu kina me ra qai lai ubi koya tale tu ga me sa tu ga na mona livaliva, na computer. Sa me kakua tu kina ni veitalanoa vakalevu, se coba tu beka e daligana na rorogo ni iPod me varogoca tu na sere. Sa tekivu sara ga me da na tekivu taroga i kea, me na gauna eda dabe kina vakamatavuvale, o koya qo e vinaka tiko se so na ka e tiko tale na nona vakasama e rawa ni, e rawarawa sara ni da na taboka. Ia, meu vakavinavinakataka vakalevu na marama qiri mai Nadi ya ni sa tekivu raica rawa o koya e so na vanua me na vakani kina na nodra vakasama na cauravou, na gone yalewa era tubu tiko e loma ni vale. Dua na ka keirau dau vakamacalataka tale tiko eke, ni dua na itabagone ko ra muri tiko mai qo, e sa ra duidui vakalevu. Era duidui vakalevu kei na gauna eda susu mai kina o keda. E rua na ka lelevu sa ra cata tiko na gauna qo. Au na sa viavia tukuna sara yani vakadodonu qo me rawa ni dua na masu vakabalavu, e dua na vunau vakabalavu. Ni qai dua na turaga me masu vakabalavu, da raica wale ga me a tauri wale ga e dua na kena iyaloyalo ina noda loma ni matavuvale. A sa ra na yadra toka o ira na cauravou, na gone yalewa, o ira na gone mada ga ra tubu cake tiko mai. Baleta e sa vaka e Na draki ni bula era toka vei ira sa sigi yaga vei ira me vakasauluki tale na nodra bula ena so na vosa vakaciriloloma ni qaqa ni masu me rawa ni ra rogoca, me rawa ni ra veisau kina. Ia na ka e vinaka ga me sa rawa ni ra raica sara ga ni da matanacaka. Eda tukuna sara ga vakadodonu vei ira oqo na ka ena vukea vakalevu na draki ni bula ni vakaitubutubu, ena vukea tale ga vakalevu na draki ni bula nodratou na tabana ni ovisa. Na nodra kila rawa ni draki ni bula oqo e sa dau vakasosataka tu ga na nodra bula o ira na cauravou, na goneyalewa vata kei ira na gone era tubu tiko mai. Ni gauna ena lako kina na masu vakabalavu, kevaka e dua na vunau vakabalavu, na vosa mada ga vakabalavu, ni da vosa vei ira, da vosa ga vakaleleka. Baleta na noda gauna ni vakarorogo, au dau vakamacalataka tiko vei ira na dauqito, 15 ga na miniti. Na gauna qai lai yacova mada ga kina na imatai ni 5 na miniti, sa tekivu veiciciyaki toka. Mai na gauna qai lai yacova kina na ika10 na miniti, so na gauna sa vosa duadua tu mada ga vei iko. Kevaka o via vosa vakabalavu tu vei ira na, so na ka ya me sa da vakavulica na kawa iTaukei, me da vakalekalekataka mai. Kila tiko kina na draki ni bula me da veitokonitaka vata, vakabibi o ira na tabana era, o ira na qase ni lotu, o ira era veivakatorocaketaki tu vakayalo, ka vaka tale ga kina vei ira na veitabana ni ra tiko na taudaku ni matanitu, na NGOs. Me da veivuketaka kece. E dina ni da na vunautaka tiko na dodonu. O Viti se qai sainitaka qo ena tolu na yabaki sa oti na nodra dodonu o ira era vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra kei na nodra vakasama. Na Convention on the Rights for Persons with Disability. Ia na dodonu taucoko ya vata kina ni da na ologa vata mai me ra na vakani vakavinaka me da kilai ira. Se bera ni yaco e dua na ka vei ira, me lai tini sara rawa ni ra lai vakunati ira me ra kauta tani, me ra musuka dole na nodra bula. Sa rawa ni da liu tiko vei ira, rawa ni da kila na vuna e rawa ni ra wali kina. Vinaka vakalevu sara na itukutuku rogorogo vinaka eda rogoca tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Me vaka ni sa veitomoi koso na gauna, kemudou na turaga. Sa ka levu na vakavinavinaka. Kila ni tawani vakavinaka sara na noki ni vakarorogo vei ira na vakarorogo tiko mai, vaka tale kina vei ira na qai sarava ena FBC TV. Na nodatou gauna ni Vakekeli. Da na mani dua tale na gauna, e se milamila ga mai oqo na talevoni na nodra via vakatataro. Kena mani dua tale na gauna, au vakabauta ni drau na tu vakarau na turaga, mo drau na mai noda vulagi tale me baleta na ulutaga bibi tatara tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Me yacova na gauna koya, ni vakacegu vinaka na dau ni vakarorogo, ni kalougata, ni sa tei mai.